Уӕрӕсейы Федерацийы президенты цур Цӕгат Кавказы ӕххӕстбарджын минӕварады дзырдтой фиддонтӕ хӕссыны дисциплинӕйыл. Ныхас цӕуы электрон тых, хъарм ӕмӕ ӕрдзон газӕн хӕстыл. Архайдта дзы премьер Дзанайты Барис дӕр. Россети Цӕгат Кавказ ӕмӕ Газпром Межрегионгаз-ы кусджытӕ фӕнысан кодтой нӕ республикӕйы архайд уыцы къабазы. Дзанайты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фарстамӕ здӕхт цӕуы уӕлдай ӕргом. Фарон республикон ӕмӕ муниципалон кусӕндӕттӕ электрон тыхы фиддонтӕ баххӕст кодтой 97%, хъармӕн 85%, газӕн 102%. Ацы аз фондз мӕймӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ та сты ахӕм: электрон тыхӕн 98%, хъармӕн 94 ӕмӕ ӕрдзон газӕн 97%. Республика включена в пилотный проект устойчивого экономического развития предприятий энергетики и ЖКХ. Правительством страны предусмотрено 7,5 миллиардов рублей на три пилотных региона и на нашу республику. Средства пойдут на сдерживание темпов роста тарифов и увеличение соцподдержки по малообеспеченным слоям населения. Главная задача к 2025 году обеспечить экономически сбалансированную модель работы предприятий данной сферы.